Мин 2018 сыллаахха үөрэнэн саҕалаабытым. Бастаан кыламан уһатыытыгар үөрэммитим, онтон тыҥырах оҥоруутугар үөрэммитим. 2000 хүрбэ сыллаахха туох соцконтрагынан 204 тыһыынчаны ыламмын туох баар наадалаах оборудованиебын, кушеткабын, миэбэлбин ылбытым. Быһаҥа дьиэ туттан киирбиппит 2 тыһыынча эмиэ сүүрбэ сыллаахха киирбиппит этэ быһыылаах. Онно специальнай хос оҥотторбутум. Почти күн аайы бааллар клиеннар, постояннай клиенткалардаахпын. Ордук ордук тыҥырах оҥотторуутугар сылдьаллар, кыламаҥҥа да сылдьаллар. Ол кэнниттэн 2 тыһыынча 21 сыллаахха былырыын хаас перманент бровей диэҥҥэ үөрэнэн кэлбитим. Ону эмиэ оҥорооччубун. Занятостан эмиэ туох единовременная помощь ылбытым быйыл. Быйыл хаас ылбытым. Онон буллаҕына туох чистка лица аппаратын ылан турабын. Кынан баран пока тутта иликпин. Саҥа онон дьарыгырыахтаахпын. Үөрэнэн бараммын. Бэйэ дьыалатын арынарга государство көмөтө баара олус туһалаах, тирэх буолар. Уонна түгэнинэн туһанаммын махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу маннык миэхэ көмөнү биэрэннэр бэйэм дьыалабын арынаммын үлэлии хамсыы олоробун.